Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syai'ulillahi wa lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah la nabiyya ba'dah. La haula wa la quwwata illa billah. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadratil muhtaramin para alim para ulama seperti sepanjang awal muliakan segenap pimpinan gerakan pemuda sholat dengan malam dan kaulah muliakan orang pemuda sobat ambil sebuah dengan kaulah muliakan para sahabat gerakan pemuda sholat dengan malam dengan kaulah muliakan. Alhamdulillah dalam menikah kita setiap kasih kenalinan fatimah dengan Islam semuanya sehat sehingga kami nikmat menikah kita setiap sakit rawuh dalam majelis rutinan berjamaah ansar mugi-mugi agaripun kembali kita setiap bermanfaat barokah di wajib wal akhirah ya Allah. Amin. Sholawat dan salam katur dumateng junjungan kita Nabi Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabi kang kita ajeng syafaatipun kawin lanjut kepada Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bil ulumi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-musannifu Ibnu Abbas wa muqatilan wa ata'ulan Imam Atta' wa qatatan lan Imam Qatatan radhiyallahu ta'ala anhu. Ma'nahu maknanya lafal la Thomas la faqatna iku yakti ilangi sapa ingsun Allah ayuna ing pira-pira mripat ayuna dhalalatihim ing pira-pira mripat kesasare wong kafir yakni ngersakaken kote bebas hawalna mindah utawa rubah sapa ingsun absara ing ningali kufar minal dhalala saking kesasar ilal huda marang pitutur absara mongko nuli padha weruh utawa padha ngerti sapa kufar rusdalum ing kebenaran kufar. Para jauh lan padha bali sapa kufar an waihi saking kesasare kufar walam af'alan orang melakukan utawa orang yang sapa ingsun Allah dalika mengkono hawan. Masih penjelasan tentang latar masa. Menurut Ibnu Abbas, Muqatil atau dan Qatadah bahwa makna dari lato masuk
itu adalah menghilangkan atau orang kafir itu telah sebenarnya sudah diberi firasat atau diberi penglihatan untuk melakukan apa yang telah ditunjukkan atau ditampilkan. Artinya dihilangkan kesasaran. Artinya bahwa orang kafir itu pandangannya itu telah dialihkan ilal huda, marang petunjuk. Dan orang kafir itu tahu, tetapi orang kafir itu kembali kepada kekafirannya. Pada dasarnya seperti apabila Abu Jahal saat Rasulullah memberikan ajaran atau memberikan petunjuk tentang nilai-nilai agama yang telah diberikan oleh Allah melalui Al-Quran yang kemudian disampaikan kepada para sahabat itu, ya Abu Jahal itu sebenarnya mengakui dalam arti ada satu pandangan yang memang bagi mereka itu ya benar bahwa ini adalah wahyu, bahwa ini adalah dari Tuhan. Tetapi orang-orang itu Abu Jahal itu kemudian gengsi, tidak mau mengikuti apa yang menjadi ajaran atau wahyu yang telah disampaikan, sehingga mereka kembali pada kekafiran atau tidak mau mengikuti petunjuk atau wahyu. Nah, ini karena apa? Mereka sudah kadung menjadi para tokoh dengan ajaran nenek moyang yang telah dilaksanakan. Secara status sosial mereka sudah kuat, secara kemapanan dalam ekonomi, dalam jabatan mereka sudah kuat. Jika kemudian mereka mengikuti ajaran baru yaitu Islam, tentu status sosial mereka itu akan khawatir tidak dihormati, khawatir secara ekonomi berkurang dan sebagainya. Sebab dalam ajaran Islam itu sendiri, meskipun di situ terdapat ada suku-suku yang berstatus tinggi, misalkan suku Quraisy dan sebagainya, tapi dalam ajaran Islam kesukuan itu tidak bernilai, dalam arti tidak menjadi nilai apapun, karena Allah sampun dawuh inna akramakum indallahi atqakum, karena sesungguhnya kemuliaan manusia itu terletak pada ketakwaannya. Itu artinya bahwa kesukuan yang melekat atau jabatan atau status sosial yang melekat pada manusia itu bukan ukuran sebuah kemuliaan. Tentu ini sangat menjadi ancaman bagi para tokoh Quraisy saat itu, sehingga orang-orang yang kafir Quraisy itu akhirnya menolak apa yang diajarkan oleh Rasulullah. Jadi situ nafaqatna a'yuna dhalalatihi, yakni hawalna absarahum minal dhalalah ilal huda fa absharu rusdahum wa raja'u an ghayrihim lahum af'alu dzalik. Panjenengane sahabat Ibnu Abbas, Muqatil, Imam Atta lan sahabat Qatadah kabeh mau padha ngendika lafaz masna. Iku maknane lafaz qatna
artine yakti panjenengan ingsun Allah ngilangi mripat kesasare para wong kafir. Maksudnya lamun panjenengan ingsun Allah ngersakaken yakti panjenengan ingsun merubah mindah ing peninggal-peningale para wong kafir saking kesasar tumeka marang oleh dituduh nuli dheweke kabeh mau padha weruh lan ngerti ing kejembrane dheweke kabeh banjur dheweke kabeh mau padha bali saka anggone padha kesasar lan ingsun Allah ora gawe kamungkono iku. Jadi yang menjadikan mereka kembali pada kekafiran itu ya tadi kekensiannya tadi. Wa fi riwayatin dalam sisi riwayat yakni ngersakaken sapa Allah la arab yang mengersakaken sapa ingsun Allah la mahauna mongko yakti usap sapa ingsun ayunahum ing pira-pira pribadi kufar. Faidharatu mongko nalikane ngarepaken sapa kufar ayat kuing yen to arep lunga sapa kufar ila tori marang dalan balayak dinu mongko ora padha kuwasa sapa kufar walaki ma lan tetapine ora ndayaken walakin ma ja'alna walakin ma artine ora dadekaken sapa ingsun ing kufar falam la yaskuruna mako krana apa paling malah yaskuruna paling malah apa la yaskuruna padha syukur sapa kufar. Dan kasebut yang dalam suci riwayat mufassir nerangaken ngene maksudnya lamun ingsun Allah ngersakaken yakti ingsun lebur utawa busek ing mripat-mripate para wong kafir nuli nalika wong kafir mau arep padha lunga menuju menyang dalan monggo dheweke kabeh mau ora padha kuwasa tapi ingsun Allah ora ndadekaken ing para wong kafir kang mung iku nuli krana apa dheweke kabeh ora padha gelem syukur. Jadi pada prinsipnya orang-orang kafir itu ya telah ditunjukkan jalan, telah diajak oleh Rasulullah untuk menuju tauhid, untuk mengesahkan Allah, tapi mereka tidak mau. Artinya mereka tidak mau itu atas kehendaknya. Jalannya sudah ditunjukkan, belum krono orang, tapi nyatanya orang itu. Kenapa itu kalau wis ditunjuk pada kebenaran kok mau hangus komlai waring karo penan baik. Ditunjukin malam rebu mau jalan suara yo berkat sekolah. Apa harus Muhammad janjian baru lain. Walau nasya'u lamasaknahum ala makanatihim famastata'u diyamu wa la yarji'un. Walau nasya'u lamun ngersakaken sapa ingsun lamasakna monggo yakti mbusek sapa ingsun hum ing kufar ala makanati mengatasi ing dalem panggonane kufar. Pamastata'u mongko ora padha kuwasa sapa kufar kemudian ing liwat walayar sikuna rapor bisa bali sapa yo ngene iklan-iklan terus ayo aratna tegese lamun ngersakaken sapa ingsun Rajaan mongko yakti dadakan sapa ingsun hum ing kufar fimakan ing dalem panggonane kufar kira datang ing dadi gedhe wahana ziralan pira-pira ini zero utawa celeng
ngomong Jawa kan Salah. Wakila tergantikan lau nasya ulama mengersahkan sopeng sun lacarna monggoyat tindak jago sopeng sun gunting kupar bicaratan watu piro-piro watu jadi watu wahum halu utawi kufar iku ku'udun lungguh fi manazilihim ing dalem piro-piro bangunan Tuhan wala arwah lan ora ono piro-piro nyawane iku lahum orang nyawan iku mewujud lau kabeh Tuhan yarjiuna hale podo bali sapa kufar ilana marang perkara kamu yemanu sapa kufar walau nasya ulama sakna ala makanatihim Dikasih lau arutna laca'ana di makanihim kirodatan Andaikan dikehendaki orang-orang kafir itu dijadikan di tempat dijadikan ketek utawa jalengan menang ya jalengan kilan saya ada pengendikan yang lain bahwa andaikan dikehendaki yakni orang-orang kafir itu akan dijadikan sebagai batu mereka akan duduk di tempatnya tidak ada nyawanya. Wakilah terketikan layak diruna orang podo kuasa sapa kufur ala dhahab ing atase lunga wala rujulan orang kuasa bali. Nah, jadi duduk diam di tempat. Ada yang mengatakan tadi menjadi ketek utawa jalan, ada yang mengatakan mereka menjadi batu, mereka tidak bisa pergi atau pulang, artinya berdiam. Ya ini ngersahkan sapa Allah lau nasya ulang mengersahkan sapa ingsun tegese Allah. Lama sana monggo yakti busek sapa ingsun gumeng kufar kama masahna kaya oleh busek sapa ingsun man ing wong qablahum kang tetep ing dalam sadurunge kufar kaum ing kaum akhirin akan berkali-kali kabeh walakin macan tapi orang dadi akan sopeng sungguh ing kufar kadalika kaya mengkono-mengkono masak tahu. Andaikan Allah mengendaki mereka andaikan Allah mengendaki yang seperti itu itu Allah bisa, tetapi di zaman Rasulullah itu kan tidak seperti zaman nabi-nabi sebelumnya, di mana azab di zaman nabi sebelumnya itu langsung terjadi. Misalkan yang menimpa kaum Nabi Lut, yang menimpa kaum Samud, yang menimpa kaum Ad dan sebagainya. Mereka ketika durhaka kepada Allah, artinya kufur kepada Allah, seketika itu orang-orang kafir diazab. Tetapi di zaman Rasulullah kan tidak. Artinya zaman Rasulullah dan umatnya sampai sekarang azabnya itu tidak langsung terjadi sebagaimana nabi-nabi sebelumnya. Kalau biar ono sing dadi ketak. Saya ini misalkan membutuhkan seperti itu ya bahaya. Kontan. Misal sampai sekali-kali hari karaoke nang moro-moro dia gede ketak aduh ini kok ono ketak bali rumah ya sopo. Ya, tapi tidak. Zaman Rasulullah atau umatnya Kanjeng Nabi itu tidak rusak, boleh ke maksiat tidak langsung disiksa. Ya meskipun ada siksaan yang tanpa teras, yang artinya
menjadi sebuah kesengsaraan, tapi tidak sebagaimana seperti zamannya nabi-nabi sebelumnya. Falimah mengokrono apa la yaskuruna orang bodoh syukur kufar Allah yang Gusti Allah ala hadhihi ni'mah mengatasi iklan. Ya, kenapa yang demikian itu jadi syukur ya, kami ya syukur. Meskipun mereka dengan kesombongannya tidak mau ibadah marang Gusti Allah, kenikmatannya itu sudah diberikan seluas-luasnya, rezekinya sudah diberikan sebanyak-banyaknya, bahkan melebihi dari orang-orang yang beriman, yang mereka justru tidak berpikir untuk bersyukur. Nah, disinilah sebenarnya bahwa saat yang seperti itu menjadi nanti pemicu bahwa siksa Allah akan semakin pedih yang seperti itu ya. Hanya syukur yang mesti lebih sadar akhir orang kafir. Lamun panjenengan ingsun Allah Ta'ala iku ngersakaken monggo yakti dheweke wong kafir iku ingsun rusak utawa ingsun robah. Tegese ingsun dadakan ketek lan dadi ana ing papane dhewe kabeh wong kafir mau olehe padha manggon. Nuli dheweke kafir mau ora padha kuwasa lunga lan uga ora kuwasa padha bali. Wakilan lawan panjenengan ingsun iku ngersakaken yakti wong-wong kafir mau ingsun pitaken padha dadi watu kabeh. Tinggal anane dheweke kabeh iku padha megekek ora ing papan-papane megekek meneng. Ana ing papan-papane olehe padha manggon. Lan dheweke kabeh mau ora padha duwe nyawa tur padha bisa bali kaya mau iso ora padha iso bali. Wakilan dheweke kabeh wong kafir mau ora padha kuwasa lunga lan ora padha kuwasa bali. Maksudnya lamun panjenengan ingsun Allah Ta'ala iku ngersakaken yakti wong-wong kafir mau ingsun busek kaya oleh ingsun busek ing wong-wong kang sadurunge dheweke kabeh. Busek kuwi dadi habisi ya. Contoh kaya umat Nabi Musa, Nabi Nuh, umat Nabi Musa, maksudnya orang kafir terjadi pada Nabi Musa, yaitu Fir'aun dan bala-balanya ditenggelamkan di laut. Kemudian Nabi Nuh, sing padha rusak, sing padha kafir, mereka di bumi yang musnah. Kemudian umat-umat sebelumnya Nabi Lut, umatnya Nabi Lut. Tapi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad tidak. Yaitu kaum kamu, tapi panjenengan ingsun orang ngrasakaken ndadekaken wong-wong kafir mau kaya kamu ngono iku. Jadi Gusti Allah tidak Kanjeng Nabi Muhammad tidak menjadikan yang seperti itu. Muli krana apa wong-wong kafir mau kok ora padha gelem syukur marang Gusti Allah Ta'ala atas nikmat. Ya kuwi mau jenenge wong kafir kok syukur isane yo nyukuri syukur ya. Syukurin ya. Wa man nu'ammir nunakisu fil khalq. Wa man sapa wong nu'ammir kang dadiaken pandawaken umur. Sapa ingsun ing man nunakis mongko balekaken sapa ingsun ing man fil khalqi ing dalam kedadian. Quran maca sapa Hamzah Imam Hamzah wa Hasim lan Imam Hasim bitasdi di kelawan diwaca tasdid. Wa Quran maca sapa lakhor ulama kang meneh bi fathin nuni lawan fathah nuni. Al-ula kang disit wa sukuni lan sukun asamiyah kang nomor 2 wa dhamil kafiran diwaca dhamma kafir
Mukhafafan hale diwaca enteng ai narudu tegese baleaken sapa ingsun ing ila ardal umuri marang luweh asor-asore umur yusbihu hale nyerupani sapa man asobiya ing bocah cilik kama fi awal khalqi kama kaya perkara fi awal khalqi ing dalem kawitane makhluk al-nutifu to ngapesaken sapa ingsun jawarihan ing pira-pira anggotane man bakal kuatia ing dalem sawise kuate jawari wana rutu lan balaken sapa ingsun ing jawari wana usuh lan nyudur sapa ingsun ing jawari pada siat-siat ing dalem sawise tambahe kekuatane jawari waman nu'ammir nakisi fil khalq artinya bahwa Allah itu berkuasa bisa mengembalikan seseorang yang tadinya tidak bisa apa-apa menjadi bisa apa-apa, kembali tidak bisa apa-apa lagi. Dari bayi tukang berangkat, tukang nyusu, barang gede sing berangkat nyusu kuat terus tadi minggu apa paham ya? Goyang guyu aja. Jadi dulu kita manusia bayi orang duwe untu. Saya gede ana duwe siji becik ning arep pisan. Suwe-suwe untune kepek. Bar kuwi tekan gede ya isih kepek. Pinter tua sithik kaya Kang Harno wis tekan siji. Mang ya ondo. Pasang pinter. Ya ondo. Suwe-suwe lombong orang untuk gimana? Biar cilik ora iso mlaku. Kadang ku gede mlaku banter mlayu. Suwe-suwe rada tua sithik harapan karo anake wis ora kuat. Suwe-suwe mlakune wis dimik-dimik maneh. Kadang-kadang ora iso mlaku. Mengembalikan umur ya, dari asal kejadian artinya dari tidak kuat menjadi tidak kuat lagi dari asalnya. Sehingga apa? Ini menjadi sebuah pelajaran. Kita harus menyadari hal itu. Mencoba dengan kuat, terus anggap kuat terus mumpung terus menang-menang. Pokok dengan gandang terus aku bagus terus suwe-suwe ya kuat suwe orang salah kan jadi itulah ya naruduhu ila ardal umuri Allah akan mengembalikan pada rendahnya umur dalam arti supaya bayi tegese yusbihu sobi menyerupai anak kecil kama fi awal khalqi sebagaimana awal ciptaan al-nutifu atau akan menjadikan lemah awak lemah antara umur kurkuran karo 30-an 40-an itu sudah berbeda 30-an motor-motoran arek Pekalongan, arek Semarang isi los bebas umur 40 prene arek Pekalongan ora jaketane mulai wis gak jelas semut arek Pekalongan sejauh itu boleh tukang rumah arek dikandani kerok itu sudah berbeda apalagi dibandingkan kecil kita tua
jelas. Hal yang demikian harus kita sadari sehingga ikhlas khamsah sabaka qabla harofika ya. Jadi masa muda itu masa pikunmu atau masa rentanmu. Ngomongnya setan dia bodoh, berbuatlah kebaikan sebanyak mungkin, beribadahlah sebaik mungkin. Jangan dibalik setan maksiatnya sak karepe mungkin. Karoket kanthi lonti dilakoni giliran wis tuwa sithik seprek kari watu-watu ke wis ora kuwi iku alek hilangnya ibadah ya wis ora iso apa-apa. Jadi sholat paling sholat isya 4 rakaat giliran tubuh ki magrib aduh encok jadi kekumat ya kan akhirnya ora iso maksimal dalam beribadah. Afala yakiluna foto ora padha mikir-mikir sapa menungso. Nah yang demikian itu apakah kalian semua tidak berpikir, direnungkan? Artinya manusia dari lemah, awal manusia lahir butuh bantuan dan dibantu oleh orang-orang. Ya, di sini tekan remaja jadi bantu. Di sini ada yang nyuapi, si manusia memulai kebutuhan dan sebagainya. Barang wis gede, wis duwe apa-apa. Harusnya kita ingat. Harusnya kita ingat dulu kita pernah tidak bisa apa-apa dan dibantu oleh orang sekitar kita, orang-orang sekitar kita. Tentu ketika kita dewasa memiliki apa-apa ya tentu kita harus peduli kepada lingkungan sekitar. Dulu kita lahir tidak membawa apa-apa, jangankan kok harta benda, pakaian pun tidak. Lantas kemudian ketika kita punya apa-apa, apakah kita akan sombong dengan apa-apanya itu? Ketika nanti kembali sudah tua, apa-apa itu menjadi tidak berarti apa-apa. Bokor beda ke. Jadi wong sugih sih sana. Jadi wong sugih sih sana, mari bahasa rumah makro mobilnya moblong. Ketika sudah tua, itu sudah tidak berarti apa-apa. Kalau misalnya mau lunggah, lungguh, udah duduk dia bisa kuat duduk. Ya. Ngopi masalah ngopi sarang ngopi masalah. Kalau sih dirasakan mau stroke, kono semacam-macam. Jadi sudah tidak berarti apa-apa. Yang menikmati siapa? Sing menikmati anak putu. Nah, yang menikmati anak putu. Artinya apa? Bisa senang anak putu. Nah, tentu hal yang demikian itu harus dipikir. Apakah saat muda ini saya hanya akan mencari uang tanpa memperdulikan ibadah, sementara yang namanya uang dicari kelak kita tidak memerlukan lagi, dalam arti kita tidak bisa menikmati apa yang kita cari. Tapi suatu saat ketika kita tua dan kemudian sudah tidak ada, amal ibadah akan selalu menyertai kita. Ini menjadi perenungan kita. Afala yaqiluna. Jadi peristiwa anak yang tadi bayi tidak bisa apa-apa menjadi apa-apa, kemudian tidak bisa apa-apa lagi, tentu ini menjadi sebuah perhatian kita semua. Ya ini ngersakan sopo afala yaqiluna. Apa ora padha tadabur atau padha ambil tulodo sapa menungso waya alamun ora padha angen-angen utawa padha ngerti sapa menungso annalladzina satamene zat qadaru kang kuwasa sapa lagi ala tasarrufi ing atase merubah fi aqwal insan ing tingkah menungso yak diruna iku kuwasa al ba'si ing atase bangkitaken nanyaken para menungso bakal maut ing dalam sawise mati.
Apalah yaqiluna. Apakah kalian tidak memikir, tidak mengambil sebuah etika bahwa Allah itu berkuasa untuk membangkitkan manusia yang telah mati meskipun telah terkubur ratusan abad, atau bahkan meskipun orang itu berkeyakinan ketika jasadnya dijadikan abu kemudian hilang begitu saja, tidak. Meskipun sudah menjadi abu, suatu saat ketika hari kebangkitan mereka tetap akan dikumpulkan kembali dan bangkit dalam arti dibangkitkan dari alam kubur, alam barzah. Alam kubur itu ya orang kok berupa kubur secara fisik dan gol naik dino kiamat sing padha tangi ana tok pinggir rumah kate musola al-hikmah ana tok tangi. Tapi tidak, dalam arti alam kubur is komen di wong sing di makhluk sing pernah urip jenenge manungsa, mbuh kuwi matine cara dikubur, mbuh kuwi carane dibakar, mbuh kuwi carane dibuang ning laut dipangan iwak hiu, jasate mbuh wis ora katon, tetep besok ketika hari kebangkitan manusia akan dibangkitkan. Bahkan suci tafsir jasad sebagaimana jasad biasa dengan keadaan telanjang. Antara Kang Arno karo Mika Adila bisa pura-pura gone. Pernah ini Orang mikir tekan kono. Orang mikir. Boro-boro kok mikir tekan kono, mikir ae dhewe. Apa lagi sama kan bilangnya sedih mutan adu artis kayak mesti mutan ora. Wis ning dunya lho sampean kok lagi diwehi lara ora iso ngising wae dina sewengi. Awak wis buka buku wis ora mikir ngono. Sing dipikirake aku ora iso ngising. Apa malah tekan besok ning akhirat sing jelas terjadi sebuah makan gandul lah, makan gandul. Iklan iki, mengandung iklan iki. Ya Assalamualaikum taqabbal ya karim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.